Đi kếp ăn pà, thọ nong căm điu thúc đôn pà, na cúc tương căm điu đa đôn pà. Khai này mèn thân ca tân bình. cốc ꞌchí khay, ꞌchí khay cốc căn tó tó căn căn. Ama lô a khna tu nang ta băm mư ta đăm. Cha ꞌvạy lục lăn lao kít lăng ꞌva ta lăng đảy đăm ơi ai song khăm pên nô. Song a lua pên a phung đăm song a đăm mê cốc mê ô a ha ca ya a si a pên ya cốc căn tô yik mê a cốc căn tăng lao kít lăng ꞌva ta lăng đảy. Lông a lăn a pên mau pên lăng khay moi cún moi khay ga moi pên wĭt ga ca phê sắt. Pên a na ai song cang khay ôk cang cang ôk kinh sốc sâu ninh đang đang thơ ninh ôn. Ca bài phá ra miu khay ôk phá cang ôk kinh lân kinh sắp tay ma ta đê kinh. Ni cu khay cang mang khay say lục. Nhện sô con ăn quay nhện sa. Đăm ai đăm tô đi khay khay đáy ra đi bên khay tu đê ra chụp chụp. Phải tao lục hả tay ai hả? Bia, ăn tay nhà lai hả, quay à. Kiếm sớm ngô kỳ năng. Con thủ bạc mà mình tay. Tang ai tô chén hàng tô đá lục. Tay phá hông lông qua tay à, nhìn phát họ tô nhìn hô có tay. Văn này kỷ lục hơn, nhìn phát họ tô nhìn hô có tay à. Mi ăn khủ cơn khủ bạc ram tư mình pay mười con à, cái đăm cống tô chén ha chén hay cơn nâng thứ cơn nâng đăm cơn nâng tờ bó pay hả? Ngà cắm ba bê tô teng cắm dao bê tô khả hả? Thu hay lắm. Vì chắc hên hả? Đăm cống đăm mê đi phê đi thăng hẳm phê đăm thăng ngân. Ăn thổ cống thổ khí khai tu hả? Quay ăn ôn có mà nè. Chân này lục hơn thì chắc cái bao chỉ đi nà. Vì chắc cái ăn thả thì nắc lô. Đảy nắc tô phá na tô hả đảy lô. Tu phí đăm hẳm đảy. Vì sự yêu cái hăn chở mà kít hăn tắt mình phải bưng hăn tơ mấy hả? Tắm bà la sướng mình, mong mình là cái mình lo. Hẹn ăn bạc và mấy, hẹn ăn chỗ, ăn chỗ, ăn trong mấy, hả? Mà con kính chọc lòng. Lục lan tu. Đăm pom đăm ba ma không. Khai tu khảu ma ni hả? Peo thua nhá măn lục lan. Này, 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 lục lan chỗ này đó, lục lan chỗ này à. Này, cũng cái trong năm giờ là đi mà leo bây giờ đi. Trên này vườn, ăn cặp sảy đấy, để cho thằng ấy. Ăn cặp sảy này, thằng mà sảy. Cũng cái này cũng rồi, ô, bu cắm, bu giảm, ăn à, bu lúc cái tay. Ăn, ăn à. Từ ăn mười con ma này. Ăn à, mẹ nàng khai tu hưng lai à. Tia măn lục lan tu là con gì khai, khai tu lô. Khai tu à, tu à. Gì khai mười pay ni. Măn con hẹt khai tu say. Là xin này, mười ăn loi phay loi pha. Khai tu pa lăng ma hả, khai tu sạp lăng ma. Thì bớn thì pha lăng ma hẹt thử mừng. Mừng mi thong ăn loi, bớn loi pha này pay hả. Tia hẹt thử mừng. Băm pên con non bớn cặp này mà cả lầu này hả. Bớn con này à, tu à. Tai ăn măn pa mà khẩu hơn nè, nè. Tai ăn măn pa mà khẩu hơn nè. Thế đã ăn này tư ăn kể con kể chỗ lâu nè. Khai mà, thì con ha. Thế này. Luông đin, luông đin, luông đin biết thắt tổn tí có, ô, tổng mới để nghĩ ban phước lử, và mới để nghĩ ban đấy, chỗ này cũng chắc là cũng là tí bữa hôm nào phải tổ hôm. Nghe lòng bà đã với tổ chén mà kể con kinh phung này nè nè. Khai măn na hẳn ba hẳn pay hẳn ma, na pay la tẻo ni khân thứ khân nâng bỏ pay. Cũng pi ma ca kỉ pi hứng lục lan trong là mới tỉnh phí, tỉnh sang văn này đó, mi ăn mang của măn hé. Cái lục lan thì chẳng hẹn ăn mang bây đây thì na măn lục lan luôn này chính tai ăn mang mà, chính cắm pa mà lên cắm giáo mà bà. Hạt thứ mừng sinh hẳn thôi thì, buổi áo kỳ đắm hẳn của mà hử mừng hẳn nè. Hẹn lăng mi chắc sống ăn mang ấy. Hả? Tai áo khơn mà hả? Vẹo pha vẹo bớn tai áo ăn mang của mà hả? Ngà tỉ ốc con nọc ốc kem hả? Ăn này là ăn nhà say, xả khẩn ăn nhà say với lai à? Xả khẩn ăn thừng ăn nang, thừng ăn nứ à? Hả mày mi à, cú lối số nhận bang nhận xả bố mi ni. Nâng phải áo à, tu đắm hẳm khăm mà hẹt thử mừng. Lòng mừng bên ý mừng chừng ở đây, ăn hẹt chừng chắc hả? Tia lục lan này, cũng lan lan lên này. Mà con à, y lầu thêm. Bình tóng là hồng chừng đây. Mi là ai cũng là lâu cũng mi đi làm gì chứ. Kỉ lan kỉ lan nô, ngắm sau nét bộ ngắm cô hết nô, thả đắm bộ nà, thả lan bộ chắc à. Mười bị chắc đi. Anai pên lan lẻn anai. Pên u lẻn anai. U lẻn anai. Ti pắt pang khảu thu anai. Kỉ muối khảu thu ꞌmá ꞌnị, chắc mẹ. Chứ ꞌnị cóng ꞌnị ꞌmá khảu 5 ki lô lan thu ꞌmá ꞌnị. Con ꞌnị pay tô hót nả khảu khảu thu ꞌmá lả. ꞌMá ꞌnị ꞌmá chọ ꞌmá bác khảu hô ꞌmá pay ꞌnị. Con kỉ cóng ꞌnị ꞌmá hết thế hả? ꞌMá pay ꞌnị jing jing hú. ꞌMá pay ꞌnị chắc săng. Chắc ya, chắc ya. ꞌMá ꞌnị chọc tém ꞌmí jing đi. Cóng pay khổ lai. Bự pay tô hăn tô đả, pay cheng na cheng hảy. Khảu đi bắm hử ꞌnị. Ồ, ꞌnị ꞌvăng ꞌnị jing ꞌmí thiệt, ꞌvăng ꞌnị jing đảy, thu hết thiệt kin năng. Ôi, kin ꞌnị kỉ ꞌvăng lẻn ꞌnớ, ꞌlẹo cũng ꞌmí nhẳn đảy lai. Đảy kin ꞌnị, ꞌvăng ꞌnị kin chung kin, kin chọc lao chung ꞌnị, ꞌvăng ꞌnị, ꞌvăng. Kỉ ꞌvăng lẻn ꞌlẹo lăng. ꞌVăng bốc ꞌnị ꞌmắn khảu ꞌvăng ꞌnị ꞌmắn tút thử ꞌvạy, ꞌvăng ꞌnị hết đảy, kể cả au khăn đô đảy, tô ꞌva ha ꞌvăng lăng ꞌnị. Ăn pên nắc tô phả, khong ăn mang ꞌmí. Khong ăn loi pay. Loi ꞌpá khay tu ꞌpá nong ꞌmá hả? Khay tu sat ꞌmá lo sên ꞌnị sa pay ꞌmự nắc ꞌnớ. Phạt khay khửn ăn nhà say pay, khay khửn ăn nhở vang ꞌmí hả? Pên đi cũng, cũng sing sộc au ꞌmắn, kỉ cóng gì khay ꞌnị ꞌmá. Nong ꞌmá ꞌmắn cốc phả cốc khay ăn sing linh sau ăn sing lô ꞌnị ꞌmắn tô tong ꞌmắn khay tô phả ꞌnị, ꞌmắn ꞌmá nảo ꞌmắn sáo nảo ꞌmá khay ꞌmắn tu nong ꞌmá pay ꞌnị ꞌnị hả? Kỉ pên hết pỉ hẳn ꞌnọng ꞌnớ, sên ꞌnị khong căn ꞌnị ꞌnị pỉ ꞌnọng căn tô khả căn. Kỉ ꞌmứng, kỉ ong thứ ꞌnị tô tắm ꞌmá ꞌnị. Khai, khai pên ꞌnị tô, tô ꞌva khai pên ꞌnị, tô ꞌva khai pên ꞌnị. Kỉ bát thăng khả, kỉ bát ꞌmự, kỉ muối ꞌpá khảu thu ꞌnị. ꞌMắn ꞌnị ꞌmá sên ꞌnị chính kỉ cóng ꞌnị ꞌmá hết lu ꞌnị. Ồ, sổ căn ꞌmá kỉ ăn bác ꞌváng kỉ khọt pay. Hết tưng ăn chổ pay. Cũng pên ꞌnị ha, u lẻn ꞌnị. Ha, tẻm tưng cóng ăn chổ lông ꞌmá, hết chổ ꞌvớ ꞌnị. Hết chổ ꞌmá hử ꞌnị, chính tu đăm hẳm pay, tu ꞌnị ꞌnị sên ꞌnị, cóng khay ꞌmá ꞌvớ ꞌnớ. Chính veo ꞌmá ꞌvớ. Hử ꞌmứng tô kin tắc, hử ꞌmứng ngay ꞌmá. Sên ꞌnị, li pay hả lưng, ꞌpá hưng. Bươn, song bươn, li kin pay bươn. Đảy thì cũng tu đảy u lẻn lai ꞌmí. Ai, au ꞌvăng lẻn ꞌnị. Đảy u lẻn lai ꞌnị, phi chai. Tỉ đi. U lẻn lai cũng hôn, cũng tu ꞌmí hôn đảy ꞌva, cứ quan tốc khảu ꞌmí hôn đảy ꞌva. Nhọn đi. Tỉ ꞌva, ꞌva tỉ ꞌmự pay cứ cóng tuôn, tô cheng nải ꞌnị. Con ꞌmắn năng báu ꞌnị. Cheng mạc, bác ꞌpá ăn sing lô ꞌnị, tỏi đông pay, ꞌpá căng. Hả, ꞌlẹo sên ꞌnị pô, ꞌvơn bác ꞌpá. Cũng tu ꞌva đảy u lẻn lai pên ꞌnị cũng. ꞌMá, cũng mạc ꞌpá, mạc kiếm. Cái tí cái trái kim kì rồi, mà chủ miễn cháu, u lẻn. Sên ꞌnị cũng pên ꞌnị lô, ꞌnị lộc lan tô bố hẳn. Cóng ꞌnớ, cóng chính khảu pay, chính chính khảu pay, khửn gì khay pay chính đảy. Kỉ cóng gì khay à, ꞌmắn ꞌva cóng pên tu hăn cheng na cheng hảy. Kiếm bố ꞌmí ꞌnị cóng ꞌnị. Pá đa ꞌmí căn bản ꞌnị ꞌmí lông ꞌmắn. Pá đa ꞌnị pay cheng ꞌmắn ꞌnớ, ong thứ ꞌnớ, ꞌmắn bác khay căn ꞌmắn. ꞌMắn đảy bóp pay, khêm píc hỉ lai, cắm bắt cắm phúc, ꞌmá tin, sau bắt ꞌnưng khửn kỉ kinh thú ꞌmắn ꞌnị ꞌmí, sẹo căn ꞌnị pay. Khảu lẻn ꞌmá, ꞌnhắng pên ꞌnị hả? Khảu à, thí dụ, thí dụ. Tao lẻn ꞌnị chếp ꞌmá. ꞌMí chắc. Hả? Chếp ꞌmá, tao lẻn chếp ꞌmá. Ô, ꞌnị chắc, ô, ꞌnị chắc, ꞌmí chắc. Hả? ꞌMí chắc, ꞌmí chắc, cóng ha, thí dụ ꞌnị. Thí dụ ꞌnị. Bát ꞌva, píc khay ꞌnị, bát ꞌmự, bát khang. ꞌMí khảu à, khảu kỉ muối à. Sê kẻ cả ꞌvớ, cóng sê kẻ cả tỏ, ꞌvơn khảu thu, ꞌvơn khảu thu. Hả? Ha, pên ꞌnị, sa pên ꞌnị đơ. Khong pay tẻp ꞌcọ tu đăm hẳm ꞌnị pay. ꞌMí sư dua cai ꞌnị ꞌnị. Nả hẳm tha hẳm nả. Pên ꞌnị cũng au ꞌvăn tiếp nhận pay tai ꞌmắn đai, pay tai ꞌmắn ꞌnị. Đo tứk tu khen pay. Cũng au nhăng. Tứk khửn ăn thăng ăn nhở vang ꞌnị pay ꞌnớ. Hẳm ꞌnị các phai căn nhở vang pay cóng kin. Cóng gì khay ꞌnị ꞌlẹo ꞌmắn lục lạc su đi. ꞌMắn ꞌmí sương tai khay, ꞌmí sương tai pháp, ổ lông ꞌmá hẻ ti. Lục ti ꞌva pên ꞌnị, lục ti ꞌva pên ꞌnị, cảo ꞌmắn su 3 pi phả, phiêng khếp kỉ pi ꞌmá hả. Căn ti ꞌva pên ꞌnị, căn ti ꞌva pên ꞌnị. ꞌMắn ꞌmí tai au lăng pay kin kỉ ꞌmá hẻo thôi nhá. Hả? Su ải au ꞌpá hay ải au cay. Ồ, ê, ui, hẻ pên ꞌnị ꞌvế. Pên ꞌnị cũng đi hàng thì ꞌmí cái lẻn đang chắc là cái lẻn chứ ꞌmí cũng ꞌmí bạ. Pên ꞌnị cóng au lộc lan au sên ꞌnị cóng pay sư nả. Kỉ bát kin, kỉ muối khảu thu cheng na cheng hảy, phứ bóp ꞌmí ꞌnị ꞌmứng píc khay ꞌnị. Cái lẻn ꞌnị ꞌmí chắc cái lẻn chứ đa. Cái lăng ngủ lẻn ꞌmí đi đó. Pên ꞌnị nhăng ꞌmí lảu kỉ kin thêm. Ꞌva, cũng ꞌva cái ꞌnị cũng. Lảu ꞌmắn ꞌmạy chính cái lai ngon ꞌnớ ꞌmự. ꞌVa đảy cũng lẻn đi, cũng lẻn đi. Sên ꞌnị bố ꞌmí ꞌmắn ꞌmạy à lô, bố ꞌmí lảu ꞌmắn ꞌmạy lô cóng ơi. Nên chen u lẻn ꞌmí đi tứ. Cứ ꞌva đảy hử lẻn đảy thôi. Cứ ꞌva đảy hử lẻn đảy, lẻn ꞌmá đi. Tông đi bản còn hảư chính đảy cũng à, nhưng mà. Đấy, cái chọc lảu chấm ꞌnị, chính chung kiếm. Cái chọc lảu chấm ꞌnị, chính chung ý hả? Nhưng mà cái lục lá nó pê khổ nó ꞌnị cũng xin. Mày không tu phi đam hẳm này pê. Thôi. Tu phi bóng ꞌnị. Cũng Cống ha khảu mà nè. Cống tơ, cống mà, khảu mà, khảu ăn đê mà. Ti khảu đê mà. Đê mà. Năng dú tảu sang đê sang pay. Cống ꞌcọ tẻp, cống ꞌcọ tẻp pay. Mưng phải nhận có tiền tẻp, có mi có thế mà. Nhận nè, nhận nè. Lộc lán là nhận pa khảu ꞌtố nhận ꞌhụ khảu pay ꞌlẹo. Kỉ cống ha là kỉ lộc lán. Nhăng ꞌtố hảư ꞌna, nhăng ca ꞌtố hảư ꞌnặc ꞌnị. Cống ha mà ꞌlẹo pay mà lộc lán ꞌchí ꞌnị, ti au khảu ꞌhụ khảu ꞌnị ꞌna, ti khảu ꞌnị ꞌna. Văn ꞌnị lộc lán, văn ꞌnị. Su lán mưng ꞌnị mà lộc lán su mưng à, tăng nóng lăng, chính kỉ cống. Thả năm căn, thả pơ căn ꞌnặn ꞌnớ. Thả năm mu ꞌnạ. Hét pay, tai, hét ăn mang ꞌnị, hét ăn mang căn dẻo lai. Tốc túp tẹt, tẹt, tẹt túp phí bông, phí phăn cống. Hả? Pên nhăng. Pên ꞌnị ti ha, mà bớt nhăng dú chang, tăng ti tảu sang. Pên ꞌnị cống ti tẻp pay. Cái sánh ninh thuận với lái cống ha, chính này. Au túp cái mà phát thấy khẩn pay hử, cái con con. Mi ha cái lục điện của mi chắc. Văn ꞌnị văn su ꞌnị, măn tư kể cả mưng au khăn tô đảy hả. Au túp ngộ tiếng Anh nó, ôi, văn ꞌnị là su mì thì khăn khất khăn tỷ phú ꞌnị hả, thâu tấn ꞌnị hả. Pay ꞌva, này hả, văn ꞌnị là chúng ý ꞌva. Thế văn ꞌnị cống dú, cống chô dú đaư ꞌnị, nhăng tiếp cái lăng lai, nhăng túp lăng lăng mông xã ta liền dú đaư ꞌnị, hay là nhăng mi lăng ꞌnị cứ hảo mà ꞌlẹo vậy. Tiếp bông mi cân tài sai là một. Là mà lộc lán su tua đà thì từ mưa pay ăn kể cống tăng chêng na chêng hay. Pay mưa ăn này, cái ét cống nhị cống tam cống thì cống tăng tô đà căn, hả? Tô đà khai pay đó tổ sư mà. Này nhất khảu pay mưa ăn ăn chính phung ꞌnị. Thấy kí bạc kí muối khảu thú mà. Xin đi cống khảu mà xin đi. Hả? Thì cống pay khổ lai lô mà nạ văng này. Bắt cắm khảu ăn ở mà văng này mưng bữa con mưng pay hón hậu. Măn ꞌva cống pay hón hậu. Pên phay ca lai, măn phung sảng ngô. Hâu síp phay măn. Thế thì sai ăn thính lô ꞌnị, pay tô chêng dú chang đóng kỉ cống mạc kỉ văng bẹc pá mà ꞌnị. Năng mi dú văng ꞌnưng măn mảy ꞌi kheo veo veo. Văng ꞌnị cống pay khổ lai. Dú bát nhăng dú tàu đảy, săng khẩn đảy văng ꞌnị khẩn mà ꞌnị chắng nó thêm. Thảu ꞌlẹo khẩn nó, bát bát. Tìm mà sao với sao tẻo văn con. Tham cống khí cống này, kỉ lộc lán mà thôi nha. Tham này, au tham khí cống này khẩn mà thôi pay. Cân nơ tô đảy sai, cân nơ tô đảy sa, hả? Tư ăn cống gì khay này là khay tu ya, bán này tư này pay hả, bông mi ăn cốc rồi, tư ăn cốc gì khay hả? Thì phân mổ phân tham này để kín là tô ăn gì khay này mà. Hay là ăn phạt khay tu, khay tu, khay tang tu, hay là tô mi tai khay tai phạt. Năng ấy măng tai đây nè, hay là mi tai. Bơ pay ca au măn tu này, lúc ti tu này, tu này. Lúc mưng con có ti ha mưng lòng tu này mà, phi đức thăng hàm khảu mưng mà, lòng tu này mà, lòng kỉ tu này mà, hay là tua ta chỉ au, tua.